Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw ani Apo Jesus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, daytoy manen tiyoy pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Kabkablawan na kayo iti daytoy nga oras, tintay panagadal, iti programa Timek Tinamnama. Adan 35 nga nastasyones nga pagdengdenggan dagiti kadaraan tayo nga Ilocano. Iti lubong ken dumapay nga syudades, nastasyon, barangay, munisipyo. Iso kanyaman nga oras, pagurasan ti lubong ayan nyo. Kumusta kayamin ket kablawan da kayo gagayem? Iti kablaw na Kristyanuan, kablaaw iti ayat ni Apo Dios nga dumanon kadagiti balbalayo. Ti programa Timek Tinamnama ket isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Manggaganmet daytoy nga programa manipod ti stasyon ti radio DGHT 77.7 FM Asia Pacific Airwaves. Kahit may ipakpakam mo kadagiti amin nga papagayam nga dumdumngeg ti programa Timek Tinamnama nga adan tatatay makonkona nga prayer room, Timek Tinamnama prayer room. Iti na minsan nga broadcast tayo, inyawis ko kadagiti amin nga dumdumngeg no kayat yu iti may raman amay kararagan wano adda dagiti kiddawyo. Tapno dijay prayer room ti Timek Tinamnama, iraman da dagiti kiddawyo wano nagnagan kakabagyan nyo wano da kayo nga may kararag babaen iti kabarbaro nga programa tayo ti Timek Tinamnama, Timek Tinamnama prayer room. Mabasa yun to dayta ket makita yun to iti Facebook account tayo ket no damet kayat yu nga i-request wano ikidlaw adda ti email mi kakabsat timektinamnama@gmail.com. Email yu laing dagiti nyaman nga request tapno may raman daytoy nga kiddaw yu iti prayer room, iti kwarto, iti panagkarkararag nga iso nga may datag dagiti nagnagan, dagiti pakpakaasi, ti panakay babaet, dagiti papagayam nga kayatda nga may kararagan. No kahit yumet, agsurat kada kami, dahito iti address mi, iti opisina, Timek Tinamnama, P.O. Box 943, Loma Linda, California, USA, 92354. Sapay lang ko magagayem, ta itultuloy yu, iti agdingdingeg, kinagbuya, manipod iti teknolohiya, nga naparnuay tapno madanon amin dagiti ili, syudades, purpuro, nasnasyon. Napakadanunan dayto nga Timek. Agyaman kami itadda kay dita. Itultuloy yu kuma iti agmatalek, ken kastamet, iti panangit talaga dagiti biag tayo. Iti panakaydalan ni Apo Dios tinaldaw-aldaw. Ket ita agkararag tayo. Amami anay langitan, umawag kami ken kati daytoy akanito. Adtoy dagiti ayaten akakabsat agraman ti familyada. Nga kayat dati may kararagan. O Apo sikat ti makiad dati tunggal familia. Dagiti kasapulon dati naldaw-aldaw. Kastamet Apo ikararag ko dagiti adaan ti problema, dagiti relasyones wenno problema ti panagasawa, problema kadagiti anak.
problema may papan kadagiti awanan ti trabaho. Kastamot apo ti kararag nga may paay kadagiti kakabsat nga agladladingit ket liwliwem kuda kumaida apo. Iti daytoy nga gundaway agyaman kami launay tadda ka nga dumngeg. Agyaman kami unay tamabalin mi nga ipangato digitoy nga raraw mi. Ket patyen mi, ket awaten mi, ket addaan kami ti pamati yapo. Asong batam to digitoy nga karkararag mi, babaen ti pamati. Pagayatam ka ti matungpal, nga saan nga ti pagayatan mi. Agyaman kami tanayat ken naanos ken nadungo ka a Dios. Na mga mangawaten digitoy nga araraw mi agsipud ta dinawat mi amin ida. Tinapatay ganagad na po may Jesus. Amen. Mabali na kami gapuken ni Jesus ngem nuda dumapagdudwa kabailan na awan ti balegi awan pagpanaken ngem kuna na nga umanay tibig sana Ibig sa ni Jesus, mga nanay kan ka. Ito nawan ka bailang, tulungan na ka. Sakten namin, apagkakap sa nanay, tibig sa ni Jesus. Maamam tulaeng ti kinabileg na inton mamiris mo pigsam agpatingga agpakumbaba ka dawaten pigsana inton kumamangkakan kwa na paneknek ka na tibig sa ni Jesus mga nanay kan ka ito nawan ka bailang tulungan na ka sakten namin apagkakap sa nanay, sakten namin apagkakap sa nanay, tibig sa ni Jesus. Adalan tayo ti daytoy nga oras gagayem, may papan ti panagbiag a kinasanto. Anya kadi ti saksaklawen ti panakasanktifikar iti tao. Wenno ti sabali nga sao panakapasanto. Panakapasanto kadi ti na may sinsina ti panakapalinteg,
Laglagipen tayo nga inted ti Dios ti kinalinteg ti tao. Kasano kadi kadakkel ti inted ni Apo Dios a kinalinteg na. Gagayem ken kakabsat. Maited kadilaeng ti kinalinteg iti pangrugyan, iti pamati, wenno ti entero nga panagbiag akas maysa a Kristiyano. Laglagipen tayo gagayem a panakaisalakan ti maysa a kapadasan nga di pulos agpatingga tanalawa launay ti saklawen iti Dios iti panangawat na kadagiti amin ama nagbasol no agbabawi daket mapanda ken kuana. Mapalinteg dayta nga tao. Ramanen met iti panakaisalakan iti dayjay panakayaon kadatayong manipud iti deraas iti basol. Dayto iti panakasantifikar gagayem wenno panakapasanto nga pagpagnaan ti dagop ti panagbiag. Bueno, nasken kadi amay salakan ti mamati manipod ti panakabalin ti basol. Amuyo kunaen iti libro iti Roma, kapitulo 6, versikulo 1 ken 4, ukraden tayo, tinasantuan nga surat ket basaen tayo, ket kastoy ti kuna nagagayem. Anya nga rud ti kuna tayo. Agtalinaed tayo kadi iti basol, tapno umadu iti parabor, ni kanuman, datayuan atay iti basol kasano iti panagbiag tay paylaeng kenkuana. Di kay ammo aya adatay amin ada bautisaran ken Hesus Kristo na bautisaran tayo iti ipapatay na. Naitanem tayo nga rod anay kanunong kenkuana. Gapu ti panakabautisar iti patay tapno kas iti panagungar ni Kristo kadagiti natay gapu iti dayag ti Ama. Kastamet amagnatay kuma iti baro a panagbiag. Iti maysa nga tao nga masantifikar. Iti maysa nga tao nga magmagnan iti dalan iti panakapasanto. Agbibiyag amagna iti baro a panagbiag ken Kristo. Gagayem, anya kadi apunto iti panang tedek iti ayat ti Kristiyano. Ti ayat na kini Kristo. No mapantay di libro ti Colosas 3, versikulo 1 ken 4, ibagana dagitoy nga binatog ayaten a kakabsat. Kasti ti kunen na. Ngarud no napagungar kayo anay kuyog ken Kristo, sa pulon nyo dagiti bambanag sa dingato. Isu nga yan ni Kristo ngagtutugaw ti makannawan iti Dios. Panunutin tayo dagiti bambanag sa dingato. Saan nga dagiti bambanag dito'y daga? Tanatay kayon ket ti biagyo na idulin anay raman kini Kristo nga apo tayo. Inton ni Kristo abiyag tayo may parangarang ton iti panakay parangarang yung tumeten amay raman ken kuana iti gloria. Kaya nasa uwen gagayem, nga datayo, napagungar tayo anay kuyog ka ni Kristo, kat sa pulon tayo nagiti bambanag sa dingato. Kaya nasa uwen to no nabautisaran tayo, inton mayaon tayo manipod ti danom. Addan na direk na tayo anapabaro abiyag. Kat ni Kriston iso adda iti makenkanawan iti Ama nga mangibabaet kada tayo gagayem ken kakabsat. Aglaylayon kadi daytoy nga kapadasan. Iti panagbiag tayo a kinasanto. Panagbiag na sentifikar. Adu dagiti tattao nga inton na konvertir da Kristiyano, ididamdamo na sayat pay may. Mapanda makigimong
Agbasa dati Biblia da. Handang agtaraon ka dagiti makarimon. Nasayat ti sasao da. Kas binasa tayo dagiti sasao iti ngato. Si tatangad da ken pampanunutan da nga dati Dios nga nangisalakan kadakwada. Ngem ti saan nga agbayag. Umayen da di panaglamiis. Umayen da di panakapukaw iti ritna. Iti reget tayo nga agpamati ken Kristo. Alaga gayem dayta nga panakasanktifikar. San laeng iti damo nga inawat tayo ni Apo Isus wenno into no nagbautisar tayo wenno iti incommit tayo ti biag tayo agtultuloy dayta gagayem ken kakabsat. Ala adu digiti suot nga umay. Adu ti pakay tibkulan tayo no dadduma. Adu dagiti bambanag nga makitkita tayo ti aglawlaw tayo. Ti problema gamin kakabsat kitain tayo, dagiti karkaruba tayo, dagiti kamkamalida, nga saan tayo kitdi nga itangad kani Apo Dios. Kit numapan tayo, kani Apo Jesus, kit kuna tayo, Apo, tulungan nak, ngagtalinaen, ama santifikar, may salakan iti naldaw-aldaw, iti manglimlimo abasol. Nung pudno matlaeng nga mamati tayo kakabsat, awan kumadajay, panagkapoy tayo, no dadduma, langanan tayo dajay, panagrigtaken, panagpamati, ken panagkarkararag. Amuyo gagayem, ti kaimbagan nga panagkararag, ison dajay tiyempo nga sakas nga hamumarik na ti agkararag. Umay dagiti suot, umay dagiti sulisog, umay dagiti parparikot, ti panagbiag tayo. Ketkas nga awanen ti tiyempo tayo, ngagkararag. Umay da jirik na nga nagkararag, ket awmut sungbat ti kararag ko, kumarkarumot ti problema. Di tayo liplipatan nga ti kaimbagan a panagkararag. Isuday ta nga panawen, inton, haan tayo nga makakarkararag, bueno, haan tayo, awan na jirik na tayo nga umawag kini Apo Jesus. Ala, adda kadi panagpatingga ti pamati no inawat tayo ni Apo Jesus. Adda kadi panagreses. Wano, alasan pa'y laeng, agbakasyonak pa'y laeng, agsubli ato. Ngem napigad. No langanan tayo laeng ti kaawan ni Apo Isus kadagiti panagbiag tayo. Kas kadagiti adu nga tattaon diti lubong. May saak nga trabahador mga kasaba iti nabayagen a panawen. Adu dagiti tattao nga kunada o agbakasyonak pala ti pamati. Ngem ni kaanuman didan nga nakasubli. Adu dagiti tattao na napanda naturog ken patay, nasaandan, na napadasan tinagsubli ken ni Apo Jesus. Nasken kadi ti panakasantifikar wenno panakapasanto agtultuloy kakabsat. Ala di Filipos 1 versikulo 6 na lawag nga kunana, ket si tatalekak ditoy metlaeng adayjay nangirugi kada kayo tinasayat nga aramid an-anayen na tayo aging gana ti aldaw ni Jesucristo. Kaya nasawan an-anayen na tayo, itultuloy na tayo nga sapuyuten, itultuloy na tayo nga papigsaen, itultuloy na tayo nga idalan panakid-adda ni Apo Dios kada tayo, iti panakipagna tayo ken kwa naging gana tayong makita tayo ti rupan-rupa. When gagayem, panagbiag anasantuan, bueno panakasanktifikar. Isu daytoy ti pakadagdagupan, iti amin akapadasan, mangrugi iti panakonvertir, ngem nasken ngagtultuloy dayta a panagpasanto, iti aming gagayem a panagbiag tayo. Naawan kuma, iti panagliway, wano panagbakasyon, iti pamati. Agtultuloy ket kunain tayo kumaapo, adu digiti suot ko.
jak amon ti aramiden, hanyo kadi ammo aya kakabsat akas kunayan ti may nga kanta, He's only a prayer away. May salay nga kararag ti kadayo ni Apo Isus. Into nagkararag tayo, oray dayjay kakakapuyan na Kristiyano ket agkararag dagiti milyon nga demonyo pumanaw ken kuana. Amen. Pagpanawan na ka ti kabusor nga isu nga mangsulsulisog. Takait nakit nga hamudenggen ni Apo Isus, kahit nakit kang kasumurot ken kuana. Tabasitin ti panawen ti kabusor. Isu nga adu dagiti tattao nga may kulbo, adu dagiti tattao nga masulsulisog. Agsipod tadenggen dagamin dagiti panakaidalan, panakasulisog iti kabusor nga saan damutten nga agkararag ken paisalakan ken ni Apo Isus tapno mayaon da iti panakayabot iti basol. Ayaten nagagayem. Pagbalinen tayo, ako kwa ni Kristo, dayta apanagbiag tayo, tintero apanagbiag tayo, ti panunot, ti panlagim, na pisikalan, ken kastamit ken na espirituan, ken na insiriban, dayta kakapsat ken na isentro kuma, manananay ken ni Apo Dios. Tapno inton na isuko nga nananay dayto nga biyag. Ala gagayem adu dagiti suot nga umay. Ngem ad-adda nga napigpigsa tayo nga mangsarangot dagitoy nga suot gaputadan ni Apo Isus. Akadwa tayo. Iti dayta nga gulagol tina Kristyanuan a gulagol. Gubat iti bagi. Gubat iti kabusor nga ni Satanas. Ket no addan ni Kristo kada tayo, agbalegi tayo. Amen. Wen kapsat. Amen. Da tayo amamati. Dumakkel tayo, dumakkel iti dayta nga relasyon tayo kini Apo Isus, agsipud ta kunayan di jay Juan 17 versikulo 17. Pagsantuom ida ti kinapudno kati saom iso ti pudno. Dayta kumati panagbiag tayo gagayem. Anya kadi ti relasyon ti kinasyak iti na Kristyanuan a panagbiag. Adada jay kanta nga, not I, but Christ. Saan nga siyak? No dikit ni Kristo, iti agbiag kanyak. Iti Filipos, Kapitulo 3, versikulo 7 ke 9, padasin tayo manen nga lukaben, iti sao ni Apo Diyos ket kastoy iti kuna nagagayem. Ngem dagiti abambanag agungguna kanyak idi ibilang ko ida nga panakadadael gapu ken Kristo. Nang nangruna pay, iso amin dagiti bambanag ibilang ko ida nga panakadadael gaputi napateg unay nga panakamo ken Kristo Jesus nga apok agapuken kuana pinukaw ko amin ket ibilang ko ida arugit tapno magunudak ni Kristo ket tapno madaanak ken kuana adyak kupikupan iti kinalintog kumetlaeng nga gapu iti linteg no diket adda gapu ti pamati ken ni Kristo ti kinalinteg nga gapu iti Dios gapu iti pamati. Hallelujah. Ni Apo Dios madaydayaw. Dayjay kumakakapsat. May kat, dayjay kinasyak. Ket madan tayon tina Kristyanuan a panagbiag. Nailansa tayon kini Kristo tinaldawaldaw. Nga saanen nga ni Kristo iti mailansapay no diket hangad tayon ti mailansapay kunak iti no diket ni Kriston ti mailansa ijay cross gapu kada tayo. Yan ni tultuloy talaga agbasbasol ket awammet ti panagbalbaliw tayo kas nga insubli tay manen ni Apo Isus nga may bartay ijay cross. Inton matnag tayo ken masulisog tayo iti basol. Ti kararag tayo kung magagayem. Ni Kristo sinubot na gapu iti darana.
winayawayaanak iti basol. Insalakan na iti naglabas a kapadasak. Insalakan na dagiti konsensyak nga dakes wenuhan nga mayanatip iti pagayatan ni Apo Dios. Pinakawan nan ti naglabas. Ket ni Kriston pagbalinan nakan amay sa asanto a tao. May sa nagbiag akas nga saan ang nagbasol. E deklara na dayta. Numapan ka kini Apo Jesus. Pakawanan na tinaglabas mo. Arakopon na ka, ket pagbalinan na kaitan nga anak na. Tinaldaw-aldaw isalsalakan na tayo makigulagol tayo gapo ka dagiti adu nga sulisog. Dagiti manglimlimo. Makasabidong nga basol. Nga iso tulawan na ti panagem ken ti panagbiag iti tao. No lakit di idatag tayo ket ikaten tayo dayjay rik na nga kas nga datayo mabalin tayo nga isalakan dagiti bagbagawan gagayem. Ure pa nagaramid ti lintebhan na kamay salakan. Ure kasano ti aramidem nga agaramid ti panakapasantom han ka nga may salakan. Babaen lang ti parabor ni Apo Isus ulitek. Babaen lang ti parabor ni Apo Isus isalakan na ka babaen ti pamati. Anakay nga sa uwing nga pukaw ti linteg. Tatilinteg addaha nga pinukaw. Kunana jay Matthew 7, Matthew 5, 17, 18. Hanapin pinukaw na dikit tinungpal na. Kita dyan pa ng tungpal, idalan na ka ni Apo Isus. Tilintag, idalan na ka ni Apo Isus. Tat magbalbaliw ka. Tat may salakan na ka. Babayan ti parabor na. Agtulnugak. Ang agaputa kahit ko ti may salakan. Agtulnugak. Gaputa in salakan na ko ni Apo Isus. Ket pagyaman kumet. Kani Apo Isus gaputi inaramid na jay cross. Ti panangisalakan na kanya. Agmatalangak ken kuana. Ay ayatek ket pabilgek dayta nga relasyon ko kini Apo Isus na kunana. No ay ayaten dak anya tungpalin yu dagiti anya bilbilin ko. Ay ayaten yu metla ni Apo Isus kakabsat. Kayat yu kaditi masanktifikar. Babayan dayta pan nakabalin ti Espiritu Santo nga mangbalbaliw kadagiti panagbiag yu. Gagayam, liklikan tayo. Iti dua apa nagserbi. Adda dagiti tattao nga agserserbida iti kabusor. Agserserbida babaen kadagiti panangiduron ti kabusor tatno agbasol da. Adamat dagiti tattao nga agserbida iti Dios nga isukod nga nananay kini Apo Isus kunada Apo ited kon ken ka 100% sa nga gasota porsyento ited ko ti bagik ken ka ket anyaman dagiti banag nga lakamag ken sangwag amok nga tulungan nak agsipud ta awan ti pigsak ang kumabalin nga may salakan ti biag ko si kalay nga Apo so nga ited kon ken ka ket ti parabor mon ison idagtaeng kanyak anya ti pilyen nyo dalan agturong ti Dios wenno dalan nga panang guyod panang dut-dut kada kayo ti kabusor tapno irarem na kayo iti basol anya kaditi panggep ti Kristiyano iti dagop iti panagbiag na isu dayjay agtultuloy tayon nga agpamati adda ti kalat tayo nga ni Apo Isus makipagpagnan kada tayo. Ket ni Apo Isus isun ti kang kanayon nga kamangan tayo. Ket ni Apo Isus babaen ti sakripisyo na ijay cross. Babaen ti panangala na dayjay a lugar tayo akas kunain ti Roma 5 versikulo 8 yan tangay ama nagbasol tay paylaeng ni Apo Isus inala na dayta nga lugar natay gapu kada tayo tapno maaddan tayo iti na santifikar na pasanto nga biag amen amen gagayem panakapasanto ti panakakonverter panagbalbaliw nga ipapagna ingganat
dayjay nananay tayo ken Kristo. Agtultuloy tayon nga agbiag. Takas ko na yan yung muna nga Juan 3, versikulo 2, ay ayatek. Ita, anak na tayo ti Diyos. Ket saan pa'y amay parangarang no anya tayo. Amo tayo ano iso may parangarang to o masping tayo to kenkwana. Tayo iso makita tayo akas ti kinaisuna. Gagayem adumdumngeg dahito yung programa. Dahito'y ti kalat ti tao nga adda ni Kristo. Tapno maamamok ni Kristo ken ti panakabalin iti panagungar na. Maadan tayo iti baro na pabaro abiyag. Ket isun iti mangtengel mangidalan akadwa tayo nagturong ti panakapasanto. Di mo la palubusan ni Apo Isus na pagbiaganen. Di mo la palubusan ng isun ti agbiag ken ka. Iti biag nga panakapasanto. Nangas kasabak iti maysa nga eskwela ti naminsan nga tiyempo. Ket kabayatan ti kaskasabak kadagiti estudyante idin loktakon iti awis no sinuman dagiti tattao no estudyante dagiti anak agad-adal agraman dagiti memestra ken memestros ken dadto mapay nga imimay nga gagayem ti komunidad nga nagdengeg ti tunggal rabi idi maudi nga rabi ti Biyernes linuktak ti awis no sinuman kadagijay nga mayat nga mangisuko ti biagda ken ni Apo Hesus. Sinuman ti mayat nga padasendan ti agbiag iti nasantifikar ken napasanto a biag. Sinuman kadagitoy nga estudyante wenno gagayem nagat-atendar ti tunggal rabi iti umaddang ti maysa nga addang tapnawaten dan ni Apo Hesus aman nubot na babaen ti bautismo ken panangisukodan nga nananay dagiti biagda panakay pabarumanen kadagijay nga mayat nga mangipabaro ti biagda tapno padasen dan amagna iti dalan ti kinalinteg adu dagiti tattao adu dagiti ayaten nga anak nga estudyante ti timmak der idinadanon iti sumarunong aldaw ti Sabado ket bautisaran min dagijay estudyante nga nangidatag ti biagda tapno padasen damet ti pagbiyagan ti biag ni Apo Hesus. Ti bautismo ti Biblia. Isu ti bautismo nga isuro iti nasantuan nga surat ala adalen tayo dayta. At dada dagiti 30 nga estudyante nga mawat ti bautismo. Hangko malipatan iti maysa kadakwada maysa nga balasitang second year high school. Idin nga nagawid inungungtan dagiti dadakkel na. Aglalo iti apong nga lakay kunana ubing kapay. Hang kapay nga agbabautisar. Adu pay laeng dagiti bambanag nga pakasulisugam. Apay kaya nasa uwen kuna day di apong nga lakay. Nagbautisar ka, agbaling nga Kristiyano, kaya nasa uwen ngangkan nga agbasol, nasantukan, ngem kuna day di abalasitang kunana lolo agbautisarak gaputa iso dayta ti desisyon ko nga mangawat kini Apo Hesus. Hanyo nga desisyon. Tata maysa awaten na ti panakaisalakan ni Apo Hesus. Sandak nga may sandi. No substitution. Awan iti makaalat ti lugar ko no siyak metlaeng tag desisyon. Ipapilit lang taday di Apo lakay. Kahit na nga sa uwen, agbiag ka nga nasantuan, hanggang nga agbasol, lulo ko naman na di balasitan. Idi sa anak pay laeng nga nagbautisar, sapsapulat ti basol. Dingdingget ni Satanas ket agaramidak ti basol. Ngem tatan nga awatekon ni Apo Hesus ket agbautisarak ket idatagkon iti biag ko kenkwana
tartarayakon ti basol, ket agturturungak amapan kini Kristo, tapno isalakan na ket sapulet, dagiti bambanag nga armas ko ti na Kristiyano na panagbiag, tapno agmatalekak as ipupudno ken kuana. Hindi sa anak pa'y nga mamati lolo, sapsapulet ti basol. Ngemitan tamaysak nga Kristiyano, sapsapulukon ni Apo Isus, tartarayak ti basol, ket agtarayakon ken ni Apo Isus. Gaputi iso ti mangisalakan kanyak. Kasta ti panagbiag ana Kristyanuan ana pasanto. Idi sapsapulin tayo. Dadya pakay kulbuan tayo. Ngaminton agbiag tayo ti kinasanto ket namamutay ni Apo Isus. Tarayan tayon dayta nga basol ket mapantayon nga agturong ken ni Apo Isus. Nga iso ti salaknib. Ken panakaisalakan tayo. O Dios mi am nagayat unay. Anyan nga nagimbag nga adalen ti panagbiag ana San Juan. Bendisyonan dagitoy amin nga kakabsat nga dumdumngeg. Tapagpanawan dan iti basol. Handan nga sapsapulen iti basol nga makaykulbo. No di ket agturongdan ken ni Apo Hesus. Tapno awaten dan dayta sagot ti panakaisalakan. Haan nga siyak no di ket ni Kriston ti agbiag kanya. Kabayatan ti panagkarkararag tayo adda kada kayo gagayen. Ti kayat da ngay pabaro ti biag da tapno pagbiagan dan ti kinasato ket pagpanawan dan ti basol. Adda kadi kada kayo ti kayat dan ngay suko ti biag da ken ni Apo Hesus. Ket isun iti panakaisalakan ken mangisalakan kada tayo. Itayag yuman ti imayo. O Dios mi adda ditoy. Dagiti kakabsat nga kayat da ngay suko ti biag da. Ket padasen dan ngagbiag ana santuan. Bendisyon ida ngagtakder kadagiti suot o Apo. Ikam ida ti tured ngagtakder iti pamati. Gaputa sikat ti Dios nga mangisalakan ken alaem to nga isalakan iti pagariam nga sadyay awanton ti basol. No diket may santo nga lugar nga ti kinalinteg laeng ni Apo Isus mayan ninaw kadagiti panagbiag mi. O Apo, sapay ko matamay raman kaminto. Amay samet a kumita ken may salakan dita pagariam. Agsipud ta dinawat mi da tinagan na po may Isus. Amen. Gapuna jay langit, gapuna